الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله. Вайн ма-хаъара, бутт гарца Зулхьиджа бутт дӀаболабелла хилар билгалдаьлла вайна, алхьамдулиллахӀ, кхаари де, 28-гӀа май, 2025-гӀа де. Иза Зулхьиджа беттан хьалхара денца нислуш ду. ТӀаккха хӀокху деношкахь, хӀокху Зулхьиджа беттан 10 дийнахь еш йолуш йолу Ӏамалш, цу деной дозалла а дуьйцуш, даьхкина долуш долу пайхамар хьадисаш, Ӏалайхиссалату вассалам, цу хьокъехь Ӏеламнаха аьлла долуш долу дешнаш дуьйцуш долу жайни чуьра хьалхара дакъа ду вай доьшуш дерг. عن ابن عباس رضي الله عنهما, Ибн Ӏаббас дийцина хьадис ду хӀара, АллахӀ реза хуьлийла цунна, عن النبي صلى الله عليه وسلم قال, пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла: ما من أيام العمل الصالح فيهن أحب إلى الله منه في هذه الأيام العشر. Цхьа а денош ма дац, хаза Ӏамал оцу деношкахь ахь йича, АллахӀана и сов дукха езаш, хӀокху 10 денал а. Пайхамар иштта аьлча, цхьа а денош ма дац, я цхьа а хан ма яц, оцу деношкахь Ӏамал ахь йича, иза АллахӀана сов дукха езаш, хӀокху деношкахь и нисъелча санна. قالوا, тӀаккха хӀокху Зулхьиджа беттан 10 де ду-кх пайхамар дуьйцуш дерг, Ӏалайхиссалату вассалам. قالوا, тӀаккха цо иштта аьлча, асхьабаша хаттар дина: ولا الجهاد في سبيل الله, АллахӀан новкъахь деш долу гӀазот а дац? قال, тӀаккха пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла: ولا الجهاد في سبيل الله, я гӀазот дац АллахӀан новкъахь деш долу. Кхузахь дуьйцуш долу гӀазот а АллахӀан дош лакхадаккхар, массо а хӀуманал а ла илахӀа иллаллахӀ бохуш долу дош лакхадаккхар, АллахӀан новкъахь деш долу гӀазот и лакхадаккхархьама, и гӀазот ду кхузахь дуьйцуш дерг. Иза а дац, нагахь санна, إلا رجل خرج بنفسه وماله ولم يرجع من ذلك بشيء. Нагахь санна, цхьана стаг, бусалба стаг дона, ара а ваьлла, Делан новкъа ара а ваьлла, шен са а, шен бахам а оцу новкъахь цо дӀаделла дацахь. Цуьнан гӀазот дезох ду, амма кхидӀа долуш долу гӀазот а, кху деношкахь йина йолуш йолу Ӏамал оцу гӀазотал а дона еза хилар гойту оцу пайхамар дешнаша, Ӏалайхиссалату вассалам. أخرجه البخاري وأبو داود والترمذي وابن ماجه وأحمد. Оцу Ӏеламнаха дийцина цӀена хьадис ду иза пайхамарера, Ӏалайхиссалату вассалам. Пайхамар оцу хьадисехь бохуш дерг, хӀокху 10 ден чохь ахь йина йолуш йолу муьлхха а дика Ӏамал, кхин йолчу хенашкахь ахь йина йолуш йолу Ӏамалал а Далла сов дукха езаш ю хьан, боху маьӀна ду оцу хьадис. ГӀазот а, кхидолчу хенан чохь дина долуш долчу гӀазотнал а, кху деношкахь дона ахь йина йолуш йолу Ӏамал а дона гӀоли ю, АллахӀана дукха езаш ю. Цхьа гӀазот доцург, иза дона стага Делан новкъа шен са, шен бахам дӀадаларца деш долу гӀазот доцург. ТӀаккха оцу хьадисехь вайна билгал долу оцу 10 денна дозалла. Зулхьиджа беттан хьалхара 10 денна дозалла. И денош кхидолчу деношшал деза хилар, кхидолчу шеран деношшал, муьлхха кхидолчу деношшал деза хилар билгал долу вайна. ХӀунда пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, тоьшалла дина оцу деношна, уьш деза денош хиларца. Иштта дона пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шовкъе а вина оцу деношкахь дона хаза Ӏамалш яр. Иштта хӀокху хьадисехь билгал долуш дерг муьлхха а оцу деношкахь ахь еш йолуш йолу дика Ӏамал АллахӀана и дукха езаш хилар, кхин йолчу хенан чохь изза Ӏамал ахь йича, цул а дона, муьлххачу кхин йолчу хенан чохь ахь йичул а, хӀокху 10 ден чохь ахь нисъелча, иза АллахӀана дукха езаш хилар. Цо гойту вайна кху деношкахь еш йолуш йолу дика Ӏамал а дона, иза цунна йоккха ял хилар АллахӀера, Ӏазза ва Джалла. ТӀаккха муьлхха а йолуш йолу дика Ӏамал ала аьтту болуш йолу дона, шарӀо лерина йолуш йолу муьлхха дика Ӏамал а, церан ял а кху деношкахь дона сов дукха са йолуш ю, цхьа а дона юкъара даккхар доцуш, оьрсийн маттахь аьлча, цхьа а исключение йоцуш. Кхечу хьадисехь, عن ابن عباس, Ибн Ӏаббас дийцина долуш долу хьадис ду иза, АллахӀ реза хуьлийла цунна, عن النبي صلى الله عليه وسلم قال, пайхамар аьлла: ما من عمل أزكى عند الله عز وجل, цхьа а Ӏамал ма яц АллахӀан гергахь сов хаза, ولا أعظم أجرا, я цо сов дукха ял луш, من خير يعمله цо деш йолуш йолу дика Ӏамал, في عشر الأضحى, хӀокху гӀурбан деношкахь, хьалхара 10 денахь, дуьйна, цо йина йолчу Ӏамалал а цхьа хаза Ӏамал ма яц, я цхьанна Ӏамална кху деношкахь йинчу санна сов ял луш ма яц Дала Ӏазза ва Джалла. ТӀаккха хаттар дира пайхамаре, Ӏалайхиссалату вассалам, гӀазот дац аьлла, АллахӀан новкъахь деш долу. ГӀазот дац, элира пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, нагахь санна, вай хьалха ма-аллара кхечу хьадисехь. Цхьана стага, дуьйна, ара а ваьлла, оцу гӀазот новкъа шен са а, шен бахам цо дӀабелла бацахь. Имам ад-Даримис дийцина хьадис ду иза, بإسناد حسن. И хьадис охьадара некъ дика болуш. Цундуьхьа, дуьйна, хаьа вайна, боккха АллахӀ къинхетам бу, табарака ва таӀала, бусалба стаг кху деношка валар. ХӀунда кӀеззиг йолуш йолчу хенан чохь, кӀеззиг йолуш йолчу Ӏамалца, дуьйна, сов йоккха ял яккха Дала вай бина аьтто бу иза, алхьамдулиллахӀ. Цундуьхьа, дуьйна, бусалба стаг, дуьйна, сутара хила веза кху деношкахь, дуккха а дика Ӏамалш ян, шен хан, дуьйна, ца йойуш, оцу кӀеззиг долуш долчу деношкахь, 10 де бен а дац уьш, оцу чохь, дуьйна, дуккха а, дуьйна, шена пайдехь дерг дар Далла герга воьдучу новкъахь. Яхь дика Ӏамалшех хьалхарниг الإكثار من نوافل الصلاة, нафилат ламаз, суннат ламазаш садахар. Хьайна дойуш долу суннат ламазаш, духьа ламазаш, парз ламазца хӀоьттина долуш долу раватибаш, я муьлхха а, дуьйна, кхидӀа долуш долу суннат ламазаш, уьш садахар, уьш дендар, дуьйна. والصدقة, иштта сагӀа далар. СагӀа, дуьйна, вайна ма хаьара, муьлххачу хенахь а сов деза доккха Ӏибадат ду иза, амма хӀокху деношкахь луш долу сагӀа муьлххачу кхийолчу хенал а деза хилар гойту вайна вай хӀинца хьалха хьахийна долуш долчу хьадисо, дуьйна. Иштта, дуьйна, деца-ненаца дика хилар, дуьйна, гергарлонаш тодар, чӀагӀдар, юкъаметтигаш тояр, тӀаккха даггара долуш долу тоба дар, дуьйна, массо а вочу Ӏамалх, дуьйна. Ерриге уьш, дуьйна, дика Ӏамалш ю уьш. ТӀаккха шолгӀаниг الإكثار من ذكر الله تبارك وتعالى, АллахӀ хьахавар садаккхар шегахь. Иштта, дуьйна, кху деношкахь такбираш дешар, дуккха Къуръан дешар кху деношкахь, дуьйна, хӀора дийнахь ахь кхоккха жуз дешча, дуьйна, Къуръан чекхдаккха аьтто хир бу-кх. ТӀаккха чекхдаккха аьтто ца хилахь, шена деша луччо дешар а, дуьйна. ТӀаккха цкъа, шозза, кхузза чекхдаккха аьтто балахь, иза гуттар а диканиг ду, дуьйна. Амма муьлххачунна а я аьтто болуш йолу, цунна цхьа а хало еш йоцуш йолуш йолу Ӏамал, иза, дуьйна, Дела хьахавар. Новкъахь велахь, цӀахь велахь, цомгуш велахь, могуш велахь, дуьйна, балхахь велахь я мукъа велахь, муьлххачунна а, дуьйна, я аьтто болуш йолу Ӏамал ю иза, дуьйна. Ламаз деш доцуш долчу деношкахь болчу зударшна, тӀаккха цомгуш, Ӏуьллуш волчунна, гӀорасиз хилла цхьа кхин йолуш йолу Ӏамалш ца ялуш, дуьйна, дӀа дегӀехь гӀора доцуш волу къанвеллачунна, муьлххачуьнга а, дуьйна, Дела хьахавар, дуьйна, зикарш садаккхар, дуьйна. Муьлхха а шена дойуш долуш долу Дела хьахавар. СубхьаналлахӀ, алхьамдулиллахӀ, ла илахӀа иллаллахӀ, Аллаху акбар. Я пайхамарна салават диллар, Ӏалайхиссалату вассалам. Я, дуьйна, тобанаш дар, дуьйна, астагӀфируллахӀ, атубу илайхӀи, дуьйна. Я муьлхха, дуьйна, кхидолуш долу шена дойуш долу АллахӀ хьахавар. Иштта, дуьйна, пайхамарна салават диллар, дуьйна, Ӏалайхиссалату вассалам. КхозлагӀниг ас-сиям, марха кхабар, дуьйна, хӀокху исс дийнахь цунна кхаба лаахь, дуьйна, цхьа а галдаьлла хӀума дац, хӀокху исс дийнахь марха кхаьбна аьлла пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, сахьихь долуш долу хьадис ца деана, амма, дуьйна, вай хӀинца хьалха хьахийна долуш долу хьадис муьлхха Ӏамал бохуш долчу къамело чулоцу шеко йоцуш марха, хӀунда марха сов доккха, деза Ӏибадат ду, тӀаккха хӀокху деношкахь, дуьйна, массо а хӀокху исс дийнахь. ИтталгӀа де вайна ма хаьара, гӀурбан де ду, гӀурбан дийнахь марха кхаба мегаш дац, амма, дуьйна, хӀокху исс дийнахь, царах иссалгӀаниг Ӏарафат де ду, иза уггаре деза марха ду. Оцу исс дийнахь цунна кхаба лаахь, цхьа а дуьхьало яц. Ваджиб дац иза, парз дац иза, дуьйна, цхьаъ кхаьбна дита меги ша, масалан, бохучун. Мега, дуьйна, цхьа а галдаьлла хӀума дац. Шиъ кхаьбна дита меги, дуьйна, мега, дуьйна. Иштта кхидӀа ду-кх, иштта хаттарна жоп иза ду-кх цуьнан, дуьйна. Шега кхаба луччул, дуьйна. Иссий цуьнга кхаба лаахь, иза гуттар а дика ду. Цул кӀеззиг бен цо ца кхабахь, бархӀ бен ца кхабахь, ворхӀ бен ца кхабахь, иштта кхидӀа а дона. Цо кхабалуччул кхабахь, иза дона къамел шеко йоцуш дона. Сов диканах ду иза. ТӀаккха الحج والعمرة, иза доьалгӀаниг дона, хьадж дар, Ӏумрат дар дона, аьтто болчо. ХӀунда хьадж, Ӏумрат дона Ӏаламат чӀогӀа деза, даккхий Ӏибадаташ ду уьш аьтто болчун. ТӀаккха цу Ӏибадатехь хьадж дан ваханчо дона, цо цигахь хьадж до, Ӏумрат до дона, цо цигахь дона хӀадю до, цо цигахь гӀурба до дона, цо иза Ӏарафат тӀе хӀутту дона, дерриге дона, яккхий Ӏамалш дона, оцу меттиге, цхьана меттиге гуллуш долу Ӏибадат ду иза. Шен аьтто болчун. ПхоьалгӀаниг, الحرص على الأضحية, гӀурба дан сутара хилар. وعدم التهاون فيها. Цу тӀехь ледарло ца яр дона, шен аьтто белахь гӀурба дар. ХӀунда гӀурба дона сов деза Ӏибадат ду дона. ТӀаккха 10-гӀачу дийнахь, кху денош хӀокху 10 дийнах тӀаьххьалечу дийнахь дона гӀурба до вай, цул тӀаьхьа кхин кхаа дийнахь дан аьтто бу иза, айяму ташрикъ, жижиг дакъош долу денош олу царах, и денош чекхдовллалц дона. Иза а дона вайна ма-хаъара дона, Ӏаламат чӀогӀа деза Ӏибадат ду, цӀий даккхар дона, цхьа хӀума ер дона, гӀурбан юьйш йолуш йолу, эмкал хилийла иза, я бежан хилийла, я уьстагӀ, я газа хилийла иза, муха делахь дона, шен аьттоне хьаьжжина. Иза дона, шеко йоцуш дона, сов деза, сийлахь доккха Ӏибадат ду АллахӀан гергахь. Сийлахь волчу АллахӀа аьтто бойла вай, ша реза волуш йолу, вай ялсамани чу дуьгун долуш йолу Ӏамалшкахь дона, вай са дахар тӀехь дона, массеран аьтто бойла. АллахӀа дона сутара дойла вай, тавфикъ лойла вайна дикачу Ӏамалш яр новкъахь. وصل اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.